Marwei nga lynga ang ni menta bapidan sa chay na nga menta kuno kenyan yo kalat yang nga bangan yo kendo ya pi ba ijong nga ako ba ijong nga kanong nga smoling up isa nam tajong pi ba it ba pi dan chujay na nga pintip se kanong nga smoling mga kwaban kendo no ya pi mentahan reman kamit man kasi nga shuling nga kan mau bitang ya pi haki por mga ringkan tang bat pi nga snokti nga kaduk it tang ya pi hi ba nga kmilanti na du ni kong kisi hendre mentang la jngai na pi nga kwaban kendo biang ya pi menta ngam kwa bangan du ya pi nga ibit tang ya pi to so tu se yang nga banga e da shisha kum umau len nai ba pila ayang nga kum tangan ringan bu hapok men sem ka jum nga itu yang nga kum banga e ya pi kum banga la kula ya pi na du ning kong kisi ai bakajin ijong nga kan ye ne baro serta hadu bakot kisi ko ba e jonga Marwei nga lynga ang ni menta bapidan sa chay na nga menta kuno kenyan yo kalat yang nga bangan yo kendo ya pi ba ijong nga hey ako ba ijong nga na ikingan yo kalat bernuan kendo ya pi menta handai kiding pencang kikir saudang yang nga bangat tiba pila trang ba pila kwa bani ino yang nga menta handai bunsin nga jau umat nam tajong pi ba ij bangam yo kalat bernuan kendo ya pi nga pangka mensim na menta jong pi ba ij ngalat long kumba pen sosi ya pi ko ba ijong nga ba ij makan mau pi oh